Assalamu alaikum. Aijja 1 tarík Jun 2025, roibaror hóborot onora beggúnore estekbal gorá zar. Foóila cúrut sai aijjar hóboror surki ókkol. Arkanor mazé malamal ókkolor dam bari zonor karone pablik ókkol becá-becí hoctho fadde zana giyé. Bormar mazé hátiyar dóijje dé dhái ókkolore cánti saiyóre thibilot boóiyore fáisala goríbolla Dho Tata Kainge aros goijjé dé zana giyé. Arkanor Cópru thonot Mog bagi militeri larái soledde héçe Mog bagiye maijjé dé snaibarot foriyóre militeri kissú ar Cinar armi uggúa dheñça óiye dé zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo dé óile cenelore sabskraib goríyore hóbor bore ciyar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Mog bagi militeri larái óiye dé zaga ókkolot Arkanor mazé hána faní héndilla cisbis ókkolor ocúd fottoror dam barónor karone pablik ókkole becá-becí hoctho fadde zanaiyé. Héndilla zehón ze jinis zorurot lage, hás gorí ocúd, héndilla háibar jinis ókkol thík moto nofonor karone pablik ókkol becá-becí hoctho fadde zanaiyé. Bormar mazé hátiyar dóijje dé dhái ókkolore hátiyar felaiyóre cántir bafe thibilot aiyóre héndilla siddanto loibolla decóre cánti goríyore abar thuthong goríbolla Dho Tata Kainge hátiyar dóijje dé dhái ókkolore aros goijjé dé zanaiyé. Cópru thonot Mog bagi militeri larái soledde héçe Mog bagiye maijjé dé snaibarot foriyóre militerir kissú manúic héndilla Cinar uggúa militeri dheñça óiye hoiyóre hóboror mazé prenk gorí giyói dé zana giyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla cenelore sabskraib goríyore hóbor bore ciyar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.